Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Miyam ngasi se ayujik ayruki breakfast taurini. Ngasi se suji ka cha ga oina thaye. Ado miyam ngasidi nungsa jamna sare. Ayuktagi nungsa se sare ini aba. Aduna olange jamna. Ado miyam asigana ichanupa se tum hagalagna mase TV jeng na sanari. Ado ayujik se mathakta karei ni aba. Akoy jum mathakta asina akoy jum hek mamangda jum sari. Moy sigana akoy jum gi gulab pambi ni aba mathakta akoy gulab thajaye akhara. Asi gulab se jam sathi na phajai mayam asi gulab se akoigi matonda mayam haidi pomaga satpi gulab to ni aba se pink color gi gulab ni asi se masadagi su adum thaba yai ado miyam ayujik se samoroi se hek palai ni aba ado mi khara mandi awa phadigom su hainei asi se ado samoroi su hainei awa phadigom su hainei ado ayujik se haidi palemna jumda thajaba awa phadigom ni aba hajang thongbada hapnaba aina khara he aduga ayujik yerum se ngauba haugalle yerum se local yerum ni aba local yerum na hauri na local yerum se oina leire mi jum akoy manakta nine amadai yerum se lobani aba aduga yerum se ama khagna kai sina food loiraga koina maku se lathokpa matamda kaithoki bani yerum se ji thongba se haugalle se khara tawna mun khalagna yerum se yujik hapchalle haijang thongbada ujik se haijang se mulangna nasai gi awa phadigom se na hekhi base oina thaye yerum thongba sida phadigom se leitre bani na awa phadigom se oina thaye ado ayujik se thongba loire haijana yerum thongba ma leire sigana nga thongba ma leire nga thongba sina palemna thongbani madi yerum thongba chadi aba aduna thabi amaga gajar ga doi papar amaga lebu ga tauraga oina chare mayam aigi se mukbang nate aba dum simple dum chaba duka dum video dum namjabani Nga thongba hawra yerum thongba hawra yerum thong chadi yerum thongba chade nga thong chadi jigna ningthin wairam oire jang thongba lafoi duni lafoi sina ani khak lairami aba asisu mulak tore haina mulak tore aina sise seme lafoi se mungi tore aina adum tauraga dum chaga thakna bagi aina semini mayam ujik se nungdi wairam gi adum thauda dum tauraga chaga oina thani se lafoi se makak se soiba loire aduga asigana isingda keno jaigang kitanga thum kharaga hape
ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯀꯛ ꯄꯤꯁ ꯇꯧꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤꯒꯩꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯤꯡꯉꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯏꯉꯪꯒꯗꯣ ꯆꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯡꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯉꯪꯒ ꯊꯨꯝꯒ ꯒꯤ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯆꯥꯃꯁ 2-3 ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯊꯛꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯅ ꯆꯥꯁꯦ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯧꯒꯠꯂꯦ ꯆꯥ ꯃꯅꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯦ ꯁꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯊꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯍꯧ ꯇꯟꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯑꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯒꯦ